Den un posibel coalicion, si nos wordo yama pa forma parti di cua gobierno cu por ta, lo ta e punto di enfoke. Y si no, nos ta cla pa asumi nos responsabilidad tambe den Parlamento di Aruba. Nos lo hiba un oposicion naturalmente a base di un programa cu si nos si por brase y mara na djele y pone gobierno cu ta sinta cua cu e ta, cu participacion of no participacion di PPA, zorg for di den Parlamento cu nos tin un control y un vigilancia hopi fuerte ariba e gobierno di Aruba. Esaki ta un di e problemanan mas grandi cu a wordo identifica durante e ultimo eleccion. Parlamento no a funciona durante e ultimo añanan aki y pueblo tabata hopi cla. El a castiga tur cinco partido cu tabata den Parlamento, eliminando tres for di e panorama politico akinan na Aruba y a castiga e otro dosnan reduciendo e cantidad di voto cu nan a ricibi. Ke men nos ta hopi cla cu e pueblo aki ke mira un diferencia den Parlamento y PPA ta cla pa asumi e rol ey. Ta parti di un gobierno of no ta parti di un gobierno. Manera ta conoci mi persona dia 22 di januari proximo lo tin e vonnis cu ta wordo presenta. Nos lo pone naturalmente un persona cu sea ta un vakminister of ta un persona cu ta riba nos lista pa carga e responsabilidad. Nos no ta pone persona, nos tin cu wak prome kico e cartera ta. P'esey nos no por bisa kende nos lo pone, ta depende den e discusion cu lo posibel discusion cu si nos ta forma parti di un gobierno, kico ta e posicion e cartera. Nos tambe naturalmente lo tin nos exigencianan, pasobra nos ta kere cu den cierto pa un gobierno por ehecuta e plannan cu tin, manera mi a bisa bo mester cuminsa na cas, nos mester cuminsa haci nos mes, sea ta pa nos por convence Hulanda, sea ta pa nos por ehecuta cualkier plan akinan na Aruba. E bahamento di gasto di gobierno cu 140 pa 160 miyon florin ta primordial, ta number uno. Y a base di esey ora ey dependiendo e cartera den un posibel gobierno cu PPA forma parti di dje, nos lo dicidi e ora kende lo bira minister te ora cu tin un vonnis dia 22 pa mira si esaki lo keda. Posiblemente por ta e ta keda tambe e minister y mi persona lo keda den parlamento of e ora nos lo dicidi den conseho di partido si lo bin un cambio si of no pa loke ta trata e cartera cu PPA lo carga responsabilidad di dje den un posibel futuro gobierno. Cerca nos mi tin cu bisa unico partido cu tawata tin conversacionnan ban bisa gewoon ameno, cortico, tawata cu partido Futuro. Caminda mi persona a papia cu señora Gerlin, a felicitele, banda di a felicitele nos a mustra su nos disposicion como partido pa den un posibel gobierno pa nos por forma parti di djele. Nos a mustra tambe riba e hecho cu pueblo a papia cla, manera mi a bisa na cuminsamento dje entrevista aki, su persona, su partido a genera 7000 y pico voto, nos partido a genera 3000 y pico voto, mas di 11.000 voto nobo cu a wordo duna confiansa na dos partido practicamente nobo. Y esey tabata te caminda cu nos a hiba e conversacion y na un manera hopi profesional el a mustra mi riba e hecho cu nan lo bay papia internamente den nan partido ariba kico ta e pensamentonan pa futuro. Mi a WhatsApp cu Prome Minister, señora Evelyn Wever-Croes, demisionario, felicit'e tambe, mi tambe a cune tambe a mustra bereidheid pa nos conversa cu otro si mester yega na e punto ey. Y den caso di partido avp lamentablemente mi no tin number di señor Wendrick Cecilia, mi a pidi tres integrante di partido avp pa mi por haya number, mi no a yeta e dia djawe, pero manera mi a haci ele publicamente, mi a felicita nan y atrobe mi ta kere na final di dia avp a sali e partido ganador, e partido mas grandi, a pesar di cu a bay atras despues, manera mi a bisa cu dos eleccion bo ta den oposicion pa bo bay atras un di tres eleccion toch ta un señal, pero nan ta e partido mas grandi, nan ta un di e dos opcionnan pa un posibel gobierno, of eigenlijk tin tres opcion, pero ayera Ora mi a mira e declaracion di señor Eman en todo caso mi a mira cu a sluit uit. En todo caso partido MEP y segun mi nos tambe, pero mi ta kere na final di dia ainda nos mester pensa un rato awor aki nan no riba bandera, no pensa riba cartera, no pensa ariba e posicion di ministernan y cuanto minister por tin. Ojalá nos por yega na un acuerdo prome ariba e puntonan cu ta di importancia pa e pueblo aki, cu ta e tres puntonan cu mi a menciona un rato pasa, principal naturalmente y e relacion cu Hulanda, anto djey ban papia di ken por forma parti, ken su programa ta permiti, ken tin e candidatonan, cuanto ta e candidatonan cu mester pa ehecuta e trabou ey.